Ole, milo ngai thatu zong zong te inva in chi bai le vek ule. He kan channel hi ilo la subscribe ve lawani chuan. Khongai takin subscribe button kha milo me sakanga. Notification bell kha ole ilo danga. Chuti chuan kanon ti chu tharapiang kha. Ilo muzel theido nani. Tun tuma hian accidental love ti story kanon ti chuak dona. He story ngai nom tak ziak tu hi. Nu tei tro zau chak chua ani le dona ni. Ngai thatu zong zong te comment le like chung changa khan tran milo lak pui le dewanga. Comment tam dana zirte like tam dana zirte hian story ziak tu le asia tu tan po phurna na satak min pe veni ti kha kan the thar le theu don nia chuwangin comment lama khan thu kam khatal kha uchia theu kan tum don nia chiatanang ule accidental love ziak tu nu tei tro zau chak chuak. Happy birthday Lisa Moore. Sister chu kanui let sanga. Kalome sister chuai rein katia. Kathin lung le ngai tu na zong zong ero he mun nilo. Mundanga deya oma. Min lom pui tu ka du berle a mel ka mu masak berdu chu. Midang deya ni sister nilo hian. Kum som pasari ni ta puitling tak tak ni trap to e. Ango idata. A mela lim mel chu abau duaka. Min khong ai ve le ti alang reng bok. Lisa ipai na mudu che ni chu. Kapa ka ngai to lai me ka ni a. Kar khat liam ta kha ka mu nu nung berani a. Adin hun niam to zia ka mit tha a cham reng si a. Kapa chu ni tu na ka mu du ber chu. Au choka trang nge ya min lom puina thu ani ka riat du chu. Sister kapa chu thalo viawem ka han ti a ka lau thong ani. Mase nidang ang bokin atur chuak le tawang. Nidang apo lau thong takin min siam fo to a. Mase athale mei thina ni kha. Atong pe ni ome alam reng che a lawin siam ro o. Kalu ka bung ngata. Kapa mutur ka ni wangin phur viaw om. Ka phur hau lo. Kana ngoi ngoi jok. Kapa chu ka enkol thei hun thleng min la dampui turin ka du ngoi ngoi ani. Damdo in kan pan lai te chon ka mitla a kum som mi chau ka ni lai te aron lang zut zuta khang kum sari liam ta khan ka pa chuan he kom na homa hian mindani kha trap zoi zoi in kan in thena adam ve le a min la chuak ang ti in min tiama kum sari te meu avei po in min la chuak thei chuang lo dam se zong min la chuak nge yang min mangai si a pa idamangai Keima chawin eng tin nge khovel eng kama chonang. Pa khonga in meng ramro, khonga in meng lulte. Kum som chawa upa, mi nga ya nau pang eng ma la re thiam lo ni mei tur tan chuan. Nat na kuma ring tupa, khovela chung te tia ka soive tur om chun le. Ka nei chun mu chu, thil nuwa mani hau lo. Nau pang te etilawin ka re thiam lutuk tlatani. Ni tindar kar tin ka pa chu an yam sal ti re thiam lo mai la. Unanga tok to lo ti ero chiang takin ka riani. Lisa kan bulai om dona lo om lokal ro le. Ipa ka tui takin mutir ro. Kapa ku chunget takin ka chela. Lat taka ka kalsan du lo. Ka kalsan thei ngai lawang. Kapa hian ka mamo na ai na sain min mamo ti ka ria. Aron haranga min mu lo chuan se omati thin ti asoi chiang sia. Nilo kapa hian min mu du ni. Pa isuala tuk, som chau kalani hi, imit min chinsan rei to mei o. School kalte ka du ve to, idam huna ka kalle tur thu isoi kha, pa khong ain lo meng le ram te. O khati lai khan kapa din mun niam zia kha, kalau se hau lawani. Amu hil satli amei mo kalau ti ni kha. Kalanau pang luani. Thil zong zong se thiama, mu fia thiam rual kalani tlat lawani. Lisa ipa hi mu hila aron har to lo mei thei. Local ro le. School kali chak em kha.
kan bula omin school kali du lawami ipa hi kaureng chuan amutui hau lawang sister chu ka ena kawai khat mu na chawani kazui mei thei thlat lo kapa hian ama kalsan hau lo turin min ti ni min thlem ngel po in kapa har ma lo chu lulul zetin kazui du chuang lawani kha khovela ka nei chun kapa chu kalsan ka du lo adamanga kan pa fa in dam do in kan chu san don ani Lisa boyi kapa churun mengdiar diara amit tu luang zoi zoi bok kha amit tu kha engwange ahun lai khan ka riat thiam ho lo anat na ati em wanga ka ngaya ma se anat na wanga ni ho lo keima wanga ni min mangai wanga ni ti tun nuwa chau ka hresia pa nai ti mi i khoi lai nge na min mel troka kabul om sister po thele na mel pok kanaute lokun niamte kalau kuang che aw tham chal chu ari soya tong chu har sa ti le ti po lang reng bok sister hiana om na suayang che thu oi tu ro trap ngai lola kadam hun na karon suayang che kapa mit tui chuan kalunga ti chia kapa chu ka kuang het sawa itel lawin pa ka kaldu lo ka ngai che lom khoya ma ka kaldon lo reng a om maron kan data a om dinglam ser lian zet te chu ka mu mai hau lo chulai ser chu adom vonga Lisa boite ka thu hi ioi thin kha kadam huna karon throi chu kang che skuli kalanga miron tlo thin don lom idu thu sam ti puitlin nan skuli kalanga yani o ti thene du zia amitalia mela lang chu kha re thiam ni la kavanti em dama du zia te kha ima wangin damala du ngoi ani kadu chuang lo sister hian khoya nge min suai don reng katia Lisa kan bula ho mani ta choni kom tur nau pang tam takan oma in fiam pui turi nei don ti na ni chu aron tia ho ma ka omang ti ka suang tu nei na thleng phangai lo nau pang mai ma ni la in ka neya ka ho peng in ka pain milo lom thina ni kha tinge ho ma ko om khera ngai bi ka in ha lom ko om du ka pan en chun dam do in po nuam ka ti tho thian kom tur ka du zia po soi thin mai la ka pa a om ve don lo te chun eng tin nge ka omang ka du lo in fiam ka du lo school kal po ka du lo ka ti a ka mi tuet la zoi izoi ka pa la ka tanga min pot son tu sister chu ka chum pop pok Lisa ka thu oi ro ka thu yoi don lo mo ka pa o tham chal fiak thak lang tel chu ka voi khat siat na ni min vin voi khat na ni ka pa lam ka hoi chon ka pa mela chun in chir na lang chuak bok ka thui o yangai ka ti kha ka fanu ka dam hun min lo hak thelo em ni ka du lo wang che a ho ma da tum che ka ni lo sin min en te ipa hi ka dam lo me ka ni hi ka in en kol thelo nang po ka en kol thei ri lo che ni ka lo ruai le ang che ka ti kha le lam min hoi san da ya itiam em min kal bo san hau lawang ti hi ka ti a ka pa chon zoi muang in min non ena amit tuet la zoi izai bok akutina oma doma ka ti ama che ilen deu hun engkim i riat fiat thiam hun kalo nga kang il tur che ka ne yani aron ti a angoi wanga nang point min tiam vero le i trap ngai turani lo min ngai wangin trap ngai su ka fana huai sen takeni kha ki po inu wangin ka trap ngai hau lo ka ti fo kha o ka chala le ka bianga ka pa chon min fo vonga ka ti ama chepa ka trap ngai hau lawang ka ti a ma se kan pa fa chun kan mit tu chu ta thau si kan in nit fapa sister po bang chung big lo Lisa boite nukul trewin ka pa chun atia a soizom le thei to lo a o tham chal po chuak tur om lovin a o man ho ni nge yang amita ching le wanga ka mangai che kanei chuni ni ipa wang tal hian le kha tha tak in jirang che aron ti a soidu tam ta kanei ti ka ria
mà se soi turina chak tok to si lo engkim shefia shethiam rol ni to la kavan ti te lul em mà se la ni si lo sister ka fanu hi ka mangaya minen kol sak dona aron ti lai chuan amit tui luang zoi zoi chu ka kut chum biang chun ka shuwa naw pang ma ni la kha hun se tak kha kala sherenga kala mangfo chu ni hi kadam chungin ka panen som ti taka kanin then kha ka thei ngil le to ngai lawang ka fanu sister hi thil engmo ka sil lok duwa lawa chuak lok ta che ka mangai cheti hi I shereng don nia ti pa chun ka pa chun min ko vong vonga pon ka chuak tur po min mel trok ani kha in chunglu le to mi lavin tuna ka om na hom hi ka pana ka trapa ka pa ka nge na ma se ani chuan minron mu to lo ipa chun ron shoi le don chelom I tra lo wangin ama pona mu du to lo che ni kalang le thian tam takin yanga ilim via wang sister chuan ron tia thian tam tak chu ka nei nge mai ma se kapa ka mamo na tu mai nan pushuk zo lawa kalian tul tula kapa ka mamo na azwal tul tula ni hi lisa kan thleng to nia kumdang ang bokin ka pian cham hian kapa chon min mu adu zia damdo ina kan kal zia bo kuminero atak sa chaule zola karma salok po khan ama muturin ka kala adin mun niam to zia kha ka siani tuna po lo thona lirin ka khatani ipa chu han muro le lim takin hunin man ka be se ani sister chuana ti a ngoi ring ka pa om na room lam chu ka pana minjin bo sana ron ho chi ni se ka ti ma se ka ngai tu na angero ani lo ti chiang takin ka hresi doctor le nurse te chu ka pa room lam panin anin tlan pel suwa ki po ka bang big chuang lo ka pa ing tin nge om min chan na po ka ngak man chuang lo atlanin ka tlan dora kapa om na kong kharchu ka hong rupa ka thil mu chon min ti phu chiang kher mai kapa chu ka mel ngot ngota po khar sa ti taka atholoi loite athok ti nom nan oxygen an vu te chuan om zia a om lo ti a riat ngoi ngai si pa kapa ifanuli sa ka lo thleng ka o chu shin minon mel troka amit tuiron luang chuak nge bok ka ding na ka ding renga kapa chu chak tok to lo ti ka hrialom ma se tianga mu ero ka be sei hau lawasin Mr. Moore ifanu chu lo thleng to e kaming anlam rul chuan mu thei ko pin kapa chu mela enga min ngai tak zet ani chu chun kalunga ti chelo thei si lo lisa ipa hi na lam reng to che a I lo thleng hara ti to lu tu kani local ta che doctor felmel zet chu min kawa minron panin ka dara ron beng thaka inti pachang ro lisa ipa hi thla hun to ni athok ti nom na tura khol an vo hian omzia a om to lo ti poi hriat ka du ipa poi na shebok aron ti a kalu ka thing nok noka ka pian chamani pona ka hroi chuk don ka pa hi thi don reng lo ka ti a kamit tu chu ka khap per saka ka palam chu ka pan phei ngal bok tronga tuma ma se a o ero chuak thei hau si lo ka mu fo to thin ni ma se ka pa om dan chun ka lunga ti oi thei mol lawani pa ka pin chamani hi mal som na min lan ro le io ka hre du ni I ka tang e mal som na don ka du puitling ka ni ve to don hi ka ti a ka pa kut dam do yan thun na in vu truk chu kala ka nga kun he min ka luwa ka ngata ka pa mal som na chu ni ka du ni lisa ipa hi tu ni ni chung chu atong to mi lo ma se mak tak mai ni chin khan aron lam che a nor lui sung che doctor chu na ron ti a shoka no a e po ka thang chuak thatei to lo pa min van ti hril hai em pachak takini kha tur ram ro o ka en kol thei hun chelo ngak ram ro o ka ti a kapa kut chu kalu tangina tlathan na ka akudda khang tur point chakna renga nei lo ma se a mel ero min huwa wangin alom ti langa eng ma soi theilo ma se mit tui chu min hu wanga lom na mit tui ani ka pian cham min lom puina thu I soi don nange pa isual lutuk ting hin tingei om kumsari lai nat nahi I tuar to dam tumin beita che
Ki poi tel lawin dam ko chu dan ka zir hi katia kapa mit tui chuan thil tam taka soi jok si amit tui chuan dam nan a be thei to lauti beidong takin min hril jok ani Miss Lisa dam lawi ti hril hailom pachang takin omro nurse chuan ron tia tunang din huna pachang taka tura min hril tu chuan kadin huna hian ding ve se pachang takin a thei bi kang emo kapa hian thu tam tak min tiam asin ke hi sin hril hai chu kapa hi kamamo sin pa khonga in katan idam kho chuangai sin ifanu hi min chang ro mo voi khat chau min chang te kapa katia ka trap hom homa kanau pan lai ka mi thlaron lang zuta mangai top nei lawin min mangai thin nu nei lo kani po ka in sengai lawani kha som chung katan rin chan turin na oma ma se hen na khir tak hin atlak bok ta si en kolve kadusin Miss Moore kanin bi kangai ni doktor chon min thamon tum takin kadara achula ani thamon na kamamo lo kapa ni kadu jok chu tuna tak hian sister ho tong trai puina le an thamon na kamamo heklo Lisa boite I trap ngai lawang ti min tiam sia har sati takin kapa churon tong chuak ta ma se chawani voi khatala tong chuak ka duwa kalom tok em dona kangai ani kha ma se kalomero avan kim si lo em pa min thia tiro Lisa ifanu khol chi sang an vu trup chungin kapa chu ka ko wonga kanani kapa nat na khuma mu mek chu athi mek ti ka resia ipian cham voi som pasari nani kalom puiche thele thelo chona ron tia amel ngaya mel ringa amit khap tur point chakna nei to lo tak zetani I thang lian lai ka mudon talawani hi engkim soifia hril tur che hian chak to kila kawan du telul em ma se ka chak tok to lo ka taksa hian nat na shikhian ne na an chang to ni kum som pariat mel ka mu pui to don lo cheti hi chiang takin ka ria theile winaron tia ka in nit lopa ka pa mel en tura ka hoi chuan men polo meng to hau lo amit tuiro ruk sen rual lawina luang zoya Oma sister nena khan kum som paretini huna ita tur thil kada an penge yang che min ngai dam ro ka fanu ka thutiam ka len thei talo hi poi kati theilo chuan ron tile a chaw ema a trong po ka re chang ani a kabula ka beng ka doa ka re thei chang chawa a top lam phei chu ka re thei to barlo ka pa rok churi nok noka ameng rang ruai bok Lawa choro Miss Moore Doktor chuan man mo takin aron panhal ruaka min nam son lop ni berin ka ria pona lawa omro itan mu se om takaniang aron tia tap chok lo turin ka hupa kong khar chunglam dar thalanga tang chuan kapa om khol in vu truk in kara electric manga annem sok chu ka murenga ta zet zong be seina a om to lo ti ka riani sister chuka ku athlopa lung chele tukin ka trap homa kapa point athuti ma bo chia ke point ka bo cheve ta ni naw pangte etilawin kapa in milo hruile don ti be sei na ka nei tlata wangin ka ngai chang le mu theilawa ko mani po in ka trap ngai lo nukul trawin trap lo turin ka in sum ram zela tuna zet zong ka trap lo thei to lawani ka fasha masin Doktor mela chun be se na re ngom to lo ti achiang em mai sia poikati atwar rei to mani adam taka cholamamo to zoka kalmei kha thangta ni nge yang doktor chunaron ti doktor tu soipo ka ngai thla chiang to lo kapa nun na reng nei to lo an boi pui mek na lama chuan ka tan pheya engma re to lo kapa taksa tang chuan Holian makpui puyan vo chu an lo la son mek to zo thutiam sut mangpa ka nei ni mo ka du wang ni me lawin nu ka nei to lawa tinge nang le zelien min kalsan si kapai ni tak zeta min mangai ve ngai ni chuan ti hian min kalsan tapang mo yen kol turi fa ka ni hi homo om tur ka ni leinem ka tap homa
damdo in chota chun ka thu sop nuaya Lisa ipahi na mani sister chun minon dom vat pa inaron tia Oma hi ka du reng lo sin kapan min lo hruai le don ti min tiam wang chawin ka omasin tinge vo in ni thleng hin min lo la hruai si lo pa do soi mang pa ka nei che ni mo tinge iti lo thlin ngai lo tur chu min tiama beidong takin ka trap le homa be se na min pek kapa kanu chanchin min hril turi nei te kha pakhat ma min hril lawin mo le liama engtin nge om se min tia kum khwain homa kom do nem ni thaula pa ho to ang katia om ngai na reng ka hrelo ana mani pasha tak kanita nu cham en kol na om tak po kani tuna chun in nga na ka chung te ti turemo kapa tia soi tur po kanei talo tinge kalo pian ve reng ni e kho vela hin keima chaw turin mo min hnut chia bi pa in fer lo tak zetani dot min hril chu ka ngai da mang che ki po min ente ka tra hi thutiam ka bo cheve thau ma se I lo mena I tho ka ngai ni o kapa khonga in mengro ifanu hian en kol ve chak che sin tinge min lo nga lo kum ka tling trap to sin kum tam tak ka lo khol to ka mit tui chu afar zoya kanani kanavong e khovel fer lo tak hian nat na le lung chiat na bak min thlen ve mol lawani Lisa I chawlu tuk don coffee sa lo kalok te o Dr. Lian zet chun ka dara domin dim zetin min tung thawa sister ne na chun min lo hak turi na tibok damdo ina hin kumsari te meu ka pa uma abil ka nei hau lawang ma se chu chun karil ruwa ti boi phachuang hau lo kapa chu dam se ka du berani ma se chu po be se na be don thak mai ni sia thuro Lisa I chaw le ti ka ria kalain suit faya ka tot up bo no pang mai la nia ho mai om ti ka ria ipa hi engtin nge vui tu mang ti in min zota chu tak chu ni ruam man na ka nei hau lo ka be se lo mani ka shelo doctor ka pa hi ka mamosin ho matang in min hroi chu kang ti ina in ti ma do da soyani tinge anun nei chan lo doctor ni kha re thei viau mai la ka pa bula om ka du sin ka mai ka hupa ka tap khur dar bo ipa kha ma takin en kol ni se chuan kan chan man turania ka soyom zia chu engtin nge thluka khan silai mu om ti kan re hau lo kum rei ta ka pai to bok kan zai ngam si lawa aron ti a makati viu na in ka oi hau lo ma se eng ma ka soi zom lo ka benga luta a chuk le ngalani kapa ka chanti bak eng thu ma ka thin lunga hin om thei mo lo ipa William dan turi hriat lo chuan kan kuta da mai ro hom lamin sen chau hau tak chu min tum sak thei hau lawang ti ka chiang sa khoye molaya an pairal mai mela ka phal si lo chungte nei lawang taka William ka phal lo ni zo afanu ka om sia sen chau zong damdoi ina om na nen eng kim eng tikai mo kala rulang che mitui kara doctor chu kamela amel takra na chuan nui mela lang zo ma se arele ngal dei thung chu zong ngai lawang bilpe kani to avuina tur ala dai bok ila naw panga nangma mai chuni ti theilo ti ka hriata wangin ka kota om mai ro se aron ti dam duama pasha telai na tu emo an omani nge yang chumi chun he ka wa vai na ram zau taka hian min khongai chuni si a kalome doctor ti ringotin ka changa doctor fel takani midang ni se ka pa en kol khan du tok viau nge yang ani chona voidan tur thlengina boi puisia Lisa poi ka tini aron tilea he ko puizau taka hin ka pa min sun pui tu pani che kaneya
chu sister le doctor hin ni chu chuan kamal zia le farha chan hai mai kani zia min mu chu tir boi oya ka thin lung hi chemte aviang main anani pa voi khat chau talmin shroi ho in kan in tia kan seve na thin kan pa fa kan chen na thina khan kan ho to ngai reng don lo mo na ka van ti em nang poi ho to don lo mo vak vai me ya min siam ta ni hi karum vong ka tot na chu eng tika ma dam thein karing lo ani kum som pasari mi tora tan chun atam lu lai e mani Lisa mi sing hian he thi na hi kan tuar vek dona poi ka ti pui khop mai che thei to pin dam ko chu atum ve sin doctor chu anaron ti le a ka pa chu zaum taka vuilim ka du ve te lul nen ma se a vuina po mi tlem te ba kan om lo hei ai ro pi le zaum zo ka vuilim hi a phu sin ma se ti sak thei ka nei lo poisa la ka nei hek lo doctor ka pa hian min hmanga yesin ka re thiam thei ngai don lo ani hi keima ame yamin nu chia wang hian ka ngai dam ngai hau lawang katia kapa kamit tha a kata na khuwa sei don mange tuna chun nei reng ka nei to lo Lisa trabor bor ro ipa tani ti theinu num berani pathatta kani sia sister chu na ron tia sister chu ka kuwa thlopa duat takin min chul hau hawa he thi na hin kan pa fain min thena mule to ngai reng lo turin thlan khura chuan ka pa chu anda thari ri ya nilo ka phal theilo pa na ka ti e mai ka lo thleng tlai ani ka bula soidu tam takin ei kha ngai thaturin ka puitling to sin soita che ifanu hian i thu soya ngai thadu sin tinge kha thlan khur chunga khan engma ti theilawai om si nun na nei to ho lo ka pa chu ka awa ka bia min chang tu reng om to lo doctor reilo te talpo ka pa khan thok le adil che em kim awang talpo in thok han lak le kha tum ram sin minente ka pa bula tangin kumsari te me ko om sang asin khang hun khan kanom dun le don ti ngai to na in hun ka manga ka trap ngai lo ma se anun na po min chan sak thei si lo mo ana ka ti ni kana vong oma nuam ti om takin ka oma ka om chan ka hria da wangani ni tin ka pa dam lo chu ka nga ka ma se ka nga chuk ngai lo be se na ro kala nei fana chu ka be se na po chu engma lo mai ani zia ka re chiang tu to si a ka pa thlan tur an leina vung chu ka thama tur thim lo le mai la ka po mangai tlat si pa chuma ka changang iti kha kala shereng ania chu tal chu ting che kalo thli reng thin don che nia ifanu hian even himala momo sin vut chu ka thla ka pangpar ken po akwang chunga ka thlak thla a reilo te ka pa chu chilani to dona ka mu to ngai don lo ti na ni chu Lisa idam lo ve mei donin ka ria otoro u kalau ti fel vekang doctor chu na ron tia doctor fel tak zong ani e minton puina zo zai hi ke hian kala rul ve thei molang kapa ka mu don ti ngai to chungin ho ma tangin ka chuaka ma se ka hun ton chun min tin na e mani ka be sei hau lo thina thlenga tuna chun ka pa po kan vui liam to engtika ma he ni ka thei le ngai to lawang ka pian ni hian ra tha re nga chu lo ti ka re chiang tula ka bula cheng te piang in min hlat zela leina ti a soi tu reng nei lawin ka lo piang ve ni hi doctor chuan sister ka motorin dang cheu aron tilea lom tu soi tur pon tong chok tu reng kom to lo ka ngoi ngala kanat ema wangin ka om na te chu ka ne lua ma se ka pa an phum na pian le chu kala thalela hosan mero kala phal thei chung si lo leipong thur chu ka mel ngota ni reilo te a toiral to tur ka pa chu ka thin lung hian a thla thei mal si lo Lisa kal ro le idam lo tak mayang
Adamatay kan poy mo berani. Ipahi apoy mo law ka ti nani haw lawania. Doktor chuan naron ti a. Ngoy rengin kara chuan ka thuluta. Kaluna ut po chu enga ma ka ngai lo. Kapatan ka thei nung ber ka ti ni. Doktor kan chungai thale mai sister chuan a han ti a. Kan tlan pelta kong sir chu ka mel ngot nguta eng ma ka mu chuang lo. Sister le doktor in biak na po chu ka ngai ven chuang lem lo. Ki po in makka in ti lom. Dam lo tam tak ka in kol to a. Kan hospitala ka tho nu po hian tam tak chuan an nun na an chana. An chung tin na tur mel po tam tak ka mu to lom. Ka ti thei bak bak ani. Nun na hi chuan kan thu lo em ani. Doktor kan yangin ka ti tur ka ti a. Ka chung tengei po ka chan ve to. Tiang hian ka lo ngai lo ani. Muang ban chapin ti a. Lisa chu lawan nei talalom. Injinga lom man tala. Ani aya bai vai po ka mu tam to sin. Mase Lisa hi chu adang lamani mana. Aron ti chuan ka ching wang wanga. Kamit tui bokoron nam le triam. Hom hung chung kan lu chuan. Ingtika ma he muna tangin ka chuak thei to ngai lawang ti po kapa athi ti tlukin ka chianga. Mi in fa atan min langot te ni lo chuan. Chu po chu katan be sei omani to hau si lo. Sister te anga mi thiang lim ni ero katum ngai hau si lo. Ngoy ringin motor atangin ka chuaka. Ka om na room lam kapan ding ngal nal nalani. Karil ru beidon jia chu tu ma rengin min thia thiam pui phalo. Min thia thiam sak ngai lawang. Ma ni le ma ni in khongai tur point kadin mun chaw takatang chuan. Chakna kanei zo hau lawani. Kawa vaina khovel chu tuna hian ain tran chau zo ka lo ni reng si a. Lisa karon kan thiang che. Doktor chu naron ti a. Lelo omang takin kalaw oma. Minron kan tak po ka ring chuang lo. Kapa ang may do soy mangve kan ni. Tuma reng ka ring zo to lo. Kima le kima po ka in ring chuang lo. Kuma ka bok thopa. Kamit tuyaron farle zoi izaya. O van mi te u. Keimir thei mai hi. Min pui thei ram lom ni. Khonga in kapa ka. Kan he naron kaltir le ram ta che u. Kalama mosin. Karum vonga. Pa nat na om tolo na min kal san ta hi. Kavan thik te lul che em. Kei chu kala nani. Minung kan izia hei hian min ria tir si a. O thi na nun rong. Khovel pa zong zinga kapa ber kher mai thana. Thi na nun rong tak hi ka hret hiam ngai lawang. Pa thi na hi om lo se kan in then ngai lo tur. I om na mit thi kuwa tang khan. Sing mi tene na kanin daidan na bang chu i thia theilul lawem ni. Kuma chuan ka om domin ka vial ngoya. Ka ko chu nga tla a. Leina nei to lo top tura ka piang chuak chuan min tin na le zolani. Tui ka in theilawa. Chola ka ei thei hek lo. Thi na lusu na chu ka tuar tak mewa. Mule mal reng ka nei theilo. Lisa ai ro tika chuan i thi ve thei mayang. I pa thun hut chia chiar tur i om lo mayang. Kanu ang maya ka en sister chu ka mel zoka. Ka pa thi tanga ni thum na chawlani. Ka ei thei lol si lo. Tuna khong hain chu chumin pe thei angem. Ka tia. Ka mit tui tling pam chu ka khap sak saka. Hello kum sompore di tinangai. Sister kuta chun ka vuana. Kapa min nutia nunung berchu ka mudu tak zetani. Khonga in tuna hin ka mudu ni min mutir thei ram lom ni ka hantia. Min khongai ti riat ngoi in min ena. A theilo zelan tirnan alu a thing nok bok. Ka thuni se ka ti le mai. Thuro chia chu ke hian ka ti danglam thei leinem. Chu wang chun dam takai o mangai ni. Kum khat dang ila nga pho tangai ni. Aron tia. Avak vaka. Tlan kual chiam ka du rum zok. Anei tu tur dik tak ne na athleng don to tho alom. Be sei nei takin kalati fana. Ma se thei chuang lo tiro amit menga ka reng mai si. Kumiti na ngai ni. Chumi ma lo chu tu mai nan silin an mu tir ngai lawang che. Ka thu nei na pialam de ani. Aron tia. Ka pa tu nung ber
ka chiara ka hriat nan kum khat dang mo langai do na ka ngak thei to do nem ni Sister Agnes engei lo soya naw pangdang enkol turan tamasin Lisa hian boy puya lo ma om enkol tu berchuan nel om na nei hau lawinati a kalusun na chu to ka ti to hle ti lang reng bok kum khat dang ala nga angai tur thu Lisa hi kalau sila apa thu ro chi chiar nan Sister chuan atia Mother home enkol tu berchun min ena a mela chun min hriat thiam na renga om lo kum som pare tani huna chun a chiar emang ma se home ro chu san phalani chuang lo om enkol turina injir veang ti poi hril vek to kum bei sei Lisa ei tur eila school kal turin nak tu ka tangin in bo sayang che aron tia mei chia mani se to a khir zia chu kum sari meu min enkol to a ka hriani Lisa Mother thu oi tur o naw pang fel takini kha rap to su le ei tur hi lo eila mutamang che Sister chuan tia min kal santa kima kom nu chun kain ngai tu nawa he ho ma hin omlen turin ka pa khan min da hau lo ti ka chiang ani kom len don ani poin ka du than na ni turani ma se khoya nge ka kalta kang le chu chu ka hrelo Sister poin an hre chuang lo pathian chewin a hriani ka pa thi tang chuan ho ma po ka zalen lo sata kho khirna hnuaya ka om thale ni ringot zok ma se ka tur ram rama ka tap to ngai heklo kum khat dang ha le chu har sa viau ma se ti thei dang ka nei miau silawa Sister Agnes soyang khan pachang taka ko mangai ti in ka in fui ve sau sawa ni khat rei ka ti ang bokin zan rei ka ti tak meu mewa una kalmong ka ti tak zetani Lisa tlo tui ne nia ka pa thi tang khan ka zia chu azoi le zuala ka tong ngai meu lo na pang ron lu thar tap chiu wong chu ka ru ma tanga ka chua che chun ka rema sabera inu in ron throi le don che lom tap to su ka ton ang thau atong ve me ka he mun ka kaltir ai khan ala te zo ka pa ban tap chungin ka dom ra na ni kha mo she om ka ti engtika ma anu chuan alo hruai ka ring to lo be she na thon in siam sak na mai ani naw pang kumruk mi vel tur chu ka kalpela min tlo tu chu tunge ka hre hau lo ka ring thiam hek lo Lisa mor mini somni ba khuni nei lawania anon ti chun kalu ka bung ngata hom kalu tanga minon ngai ven tu ma saber chu tunge ani angti ka ring thiam hau lo min kan tu om nalama chun mong chang in ka kal zela Lisa engei lo ana I that mel to khopin ka sia tu ma ka be se hau lawa tu namiron ngai ven tu po hi ka be se hau lo kha doctor ngei khani doctor ka ti chuak sapa a mel ka mu rol chun ka pa ka mit thla lo theilo ka mit tui atlale ang ti hlawin ka ngoi de ya ka tong chun ka in sum man lawang ti ka lawani smart takin ron in cheya alang naw pang sot bok kum som thum la ting mel po pulo hial zo damdo ina chon doctor ti chon min kau jok la bil min ti theyang kaminga min kau hian nuam ka ti dei zo kania au ki jang wa chun kalung ngai na tangin min ruai chok ni mei yen ka ria a o dam rai chu dam lo zong zong tan dam song so na ni nge yang ki ma hian nuam ka ti chi lo a chal tlai thak ma ma in ka ria ka ti chuan anui sanga ala upalo ti lang chiang ngoi ngoi ama ka chun doctor upato taka kalau ngai ringota bil tia min kau ti hrevial chun Griffin ti pon min kau thei thawlom doctor tia in kau ai chun kala du jok chewalom ma se bil ti chun min kau la ka du fanani aron tia nel om takin anui le sanga mi zong zong ta na ma chu nel lo har sa takani jok ngeyang Mr. Bill miron tlo tu mas sabereni he muna hini ron kal tak tak ka ring hau lo ko trat in katia he pa that nahi engtin nge karul let ve ta kang le thu ka tiam to a karon kal har hi poi kati zo kasin local vat tur ka ni te reng nen I hriat angin damdo in lama kan boi e ma I thazel ti hriat a hun man chu anuam ka ti khop mai Lisa aron tia kanui let ve saka
Mase ka thin lungero anui tak tak thei si lo. Ka pa thia tangin ka nui ngai to hau lo ti po ka lo in ngai to lo reng reng zo ka ni. Ei tur tui nai jet minon ken saka. Minon kan fo atum thu a soibok. Kan tu neya ngai ventu nei nia ka in siat na chuan. Ka ko har na tangin tlem chuan min chok zang khai dewa. Mal ngoi ngoya ka in siat po in min ngai sak tu mi fel tak ka nei ti ka in re chok ve fo don sia. Lisa kha pa khai ngai zong em ni. Emuna hin ngai zong nei phala ni lo. Mother mit meng lian kel kol chu ka chunga afurana. Bil chun voi thum lai minon tlo to a. Atam tok to ati poni ma na. Ni hau lo. Ka una pa ang main ka ngai zo kani. Ka hanti a. Ma se ka ngai na tan tolom. Ka tan una pa thatak angina oma. Ka tana oma wangin ka ngai zong ti na ni hau lo. Pon lam mi mu phala ni to lo ti siala. Hom hian dan kan nei ve a. Ichunga zangai na kan lantir mai chawani. Ichung te ba kin nanon kan thei to lawang che. Ho mai om chung chu kan kutai om ti na ni chu. Mother chun dam thlapin ati a. Ka thin lunga tho da ne ro khafak fak le ni. Min ron kana min mutu tur tu ma anom leinem. Bil bak lo kha chu. Midang pon chung te nanon kan thei reng. Ti sen zom kher ka ta na ngai bik chu ka re thiam thei lawani. Sister turini a. Chu ipai na ron lak chu alo che chuan iti ngei ngei turani. Itan mi pamu hi thei lawani. Iti sen zom pui tak tak ten ni lo chuan i re thiamang tiro. Mr. Griffin po ni se a thei to lawani chu. Iti sen zom pui ani tlat lawa. Aron ti chuan lem har sa ka ti tak azet ani. Ko harat takin mo he muna hian kanun pum ka hlanang. Sister ni chu ka du hleinem. Mother ka du than na ni turani. Tu main min tur lui thei lawang. Ka hanti chun mother mel chu dur ngal khap khapa. Lau tur ka ni lain ka lau hau lo. Chung ta tia soi tur ka nei lawa. Minon ngai ventu om chun po kalakata da sanan tum chu ngai thiam thei lawani. He muna hin engwanga ron om ngei ni. Tuna hin chuak du em. Khoya nge kalna turi nei. He hi inani. Hei ba kalna tur nei in siat chun min chu san theyang. Aron tia. Kang mit ka khap sak saka. Ing tin nge ka chanang. Kalna tur ka nei lau ziala chu. Kei hian an ni ai ma in ka re chiang zok si. He muna tangai chok du ni chuan. Lisa chok ang che. He muna hin kan dan ang chawin kan kal thin ti siala. I chok ani chuan i pa thun hut che che hi. Kum khuai ni mudon lau ti in rebok ang che. Aron tile sa ma. Ka tot upa. Chua po duila. Ka chua thei lo zia asoina ani ti ka hailo. A chan chu ka pa khan kum som poret ka tin thleng he hmuna hin min hlan to si a. Kangoi renga chan ngai na ka hrelo. Ka chang thei lo ani. Du thlan tur om chun chu pakha che ka neya. Chu ka pa thun hu chia hre turin he hmuna hian ka omalanga yani. Ma se ka ko harna ero azual sau donani. Etika ma pon lammi ka mule to ngai lawang. Sister kani nuwa chuan ka mu thei ma na. Mother, Dr. Bilan po nang hak reng to che ani. Ka unaw pa ang maya ka en po ka mu thei to don lo. Bang le lam phe na a renga. Ma se mu thiang kani to si lo. Tun chau chui mu ka phal sakang che. Ma se local to ngai lo turin silang che. Bil churon lut tura hil turin thu a pe ngala. Oh Lisa. Ilo om veni mo. Mother hunin peya kalome. Hoi hom takin bil chuna tia. Kan boruak rit tak chu a rethiam veder silo. Dr. Griffin. Sister nena tangi kalau sia. Tran puina min pek zong zong hi. Don mei po za thak zok hialin ka sia. Mother chuna hantia. Bil mithil phal tak chun he hom tan hian. Enge a pek shelo maila. Mi fel takani zia fin fi angoi ingoya. Ma se ani po voin ba ka mu to don hau silo. Min pom sak lau chung ka zak zok ngotang. Ti pa chun minon mel rala. Ka om ve na chini lau ti sia in. Ma se om ve turin mother khan min lau ti sia. Dr. Griffin. Lisa hian anun pumarong bol tura in pe ka dua. Chu atana thaber tura apa ngai dana ni reng ani. Mother chuna hantia ka phu zoka.
nun pumarong bol turin ka inring lau mai ni lawin karel ruala lo shim zo ing wanga bilan nena chu thu chu soi nge ni ke hian ka ret chiang khop mai ani tak chu bil po in atu thia chu abei sei hau lauti au bande unna ga chun ka ret hiam maya madar chun kan pani chaw om turin min chua sana ma se minit somni bak hun kan nei lauti ka in ret chiang to la tuk tlatani Lisa chu idu dana ni simo hun takin min ena amel chu zam thar thut ning ka ria te ulo ka du reng lo ka khol khom to ka mit tui chu haron far fap fapa trap mai lo tur kani ma se ka trap le thau si tu mai nan tur lui thei le nem che idu lo tak tak te chuan a oma min ku a ka in hit lop lopa kasama duat takin min chul sak hawa chu chon khongai tu kanai ti ka in ria chu pha kalunga ti chele zualani Lisa trap te su I trap mel mu hi nuam ka ti mi lo vel tur che local ka ni leinem he mun hi se omi ti viawem idu thanna kha alal ber turani idu lo chung nor lui theina che dan an nei big mi lawania aron ti a ho mi sei sel na ka nei lo minen kol dan po ka za lu tuk tlat ke ang mi bai vai tam tak nun kho chuana ni ti po ka ria ma se hei khera jong ka pom thei tlat lawani Sister tana dam chu nga mi thiang hlim ni chu ka ngai tu ngai lawani zuai ra in ka ti a ka pa khan min ron hau lawin thu tluk na asiam mai chu mak ka ti naw pangril ru thiang hlim tak ka ni lai che kha ria chu poni se ka pa chun ka thu lawin kanun khua tura thu tluk na asiam ngot ka ring thei chung lo ho ma hini dam chu nga omi tu mem ni aron ti a chu zo na chu ke po hian ka in zot vo to thin renga thutluk na mumal tak ka siam theilo renga ni ka omangai tlat si ni bil tuna chun ho toro ho mi ron tran puya ni point min mu thei to lawang ho ma hian dan an ne a chung khat leina thi sen zom tenge lo chu mu phal sak kan ni lo ka han ti a kamit ka khap sak saka malngoi ngoya ka in hriat na chuan min luan he tak zetani dan makta kani chu tan in an khung che ni ringot alom Lisa seometi viau chuan karoli ni local thei rengania he hung chung izalen na an ra be na huna tang hian ka roi chu kang che kamit ka ching wanga bil min som na chu pom mai ka du rum ma se thil danga om tlat si nilawe relote ka nga le ngai ni a oma min ko bet thopa kamit tuye tale zoya ing wangin ngei lom du cheule Lisa izirna chu izom le thei tholo aron ti a kum katlin ma chu kapa thumin nu chia ka mu theila e mun tang hian chuak taila kadam chungin kapa thumin nu chia chu enge ni ang ti ngai tuin kom don sia bil kom sri langai ni kapa thi ni chia kha ka pian chamani a chumi hun alo thlen le chuan tu nei ril ru ang ilapua min shuai chok du ni chuan min shuai turin lo kalang che in nit hlop in katia chubak in nga na ka nei lo o kapa min kalsan malu tuk hi poi ka ti e mai minon shuai chok nge yang ti in tiam chungin bil chu kalta a rel runa takin ka thlir vong lo thei si lo Lisa dot min sil karing re nga ti atong thom ka hnung lama tanga lo rik chuan ka in her thuaya mother le sister pani anon lu drol ngal thota dot ka sayom ka shemi lo home mother ka hantia Dr. Griffin nen in kar ka zot cheni kha thodik min sil lo ti po ka ria mangai nei thiang lo Lisa sister pakhat zok chun ka kut min do tira dimna tel hau lovin aken lai tiang chun min lap thuaya kamit tuye farangal fap bo dot soi hi ka huwa dot kan zirtir ngai lo chesin ka kut lelam do le tura min ti chuan ka khur zoi zoya ka do lo ngam si lo leina na tel ha ulawin ka kut pha chuan vuak ka tur le a kamit tuero atha to lo ka ngai zonga ni lo tin tang te maila CCTV tangin a om ngenga ka tap lion lo mu vek ani ka ke pha te ka chona te vuak ka tura
tre chuak lo turin ka in thunun ram na ti hle maila voi khatte ma ka tre lawa ka mit tuet la to hek lo tharu ka liam le chuan he mun hi ka thei dan in ka chu san don ani he muna hin ka thi ni thlengin ka om hau lawang an thu ero ka oya ka zom ri ngai don ani ole khati zong kha then khat na chu lo ni le ri phot sela then ni na milongai thak sak le theu turin kanan ngen chewa tin he thon tu top thlengai lo ngai thla ni chuan komena khan tu toy te tal ilo nu che ve don nia